Ia ni bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa sa qai dola walesi mai nikua ena Viti FM 92.2 FM. Au bau tale ga kina na veivuke sa qai sema mai na live. Ena Dredre Ga Mo Cegu ka veitokoni kina o cei? Bakers Fresh Breakfast Crackers. Koya na bisikete ka ra vinaka. Io. Ko ga sa vakaraitaka tiko au tsimama. Right. Kevaka o sa gunu ti ena mataka lailai ni mataka, se o sa na vakayakavi oti na yakavi nikua, vinakata me dua vei iko na bilo ti, qai yayanitaka yani cake e dua na bisikete qo, na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Sa warai ni keda calo mai kina nomu vakabula mai vakasauri. Au sa dua. Paku no kila leca i ke. Qo e dua tale ga, sega wale ni kacikaci vaki. Baleta tiko a gole tu, e? Io, io. Da vakavinavinaka ni bula tale tu ka vata kei keda, qai veimasulaki, put in mai na ivodovodo. Au vakaroto toso tale tu qo na FIFA. Vakacava tiko na showcase, vakacava na bogi ni siga Vakarauwai? Na bogi ni siga Vakarauwai, dua na crowd vinaka sara era toso yani. Ratou lagasere, ratou na Paradise Roots. Kevaka ni siko ena Viti FM Facebook page, tiko kina na nodra sa sing along tu o ira na crowd ko na sere ya. Taroga Lo. Taroga Lo. Totoka vauci. Vakataroga. Io. Kakua ni guilecava, o ratou na tiko tale ena siga Vukelulu, ena vakayacori tale tiko kina nodratou birthday na FM 96. Ratou na mai lagasere kina. Mai lagasere. Kevaka o calati iratou na Paradise Roots ena siga Vakarauwai, namaka tale ena macawa oqo ena siga Vukelulu. Moniti ga nikua, Tusiti Vukelulu, ena baci lagasere tale kina na matasere na Paradise Roots. Right. Sa veisureti tiko o Tua ena nona siga ni sucu me vaka ni ko sa qai yaco mai. Oi, isa. Sa oti na siga ni sucu, mai veisureti tale. Warai, mai kele ra dua happy birthday. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Kalougata tiko na veiqaravi, na vuvale, ena vo ni bula. Nanuma tiko, sa tara na FNPF, nanumi keirau. O, vakadua. Qo na Tua ka tara na FNPF, mo nanumi rau. E cava, dou vuvale vata. O drau mai watici. Ia, na veiwekani, na vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara ena siga vinaka nikua, ka vakabibi batabata tiko na bogi, daramaki tiko na singlet katakata. Vei kemuni ga na sarasara tiko mai ni vakataroga se au sa yabaki vica, taroga au tu vei au na siga levu nikua. I Mister Raudu, kemuni sa yabaki vica? Au dau tukuna ga vei rau, au sega ni dau tukuna noqu yabaki. Right. It's for me to know and for you to find out. Yeah. Kena ibalebale, na cava nomu vunitaka tiko na nomu yabaki? Mo tosoya sobu se vecava? Sega. Oi. Keda dau kabeci ni dau e taroga na. Kadina, kadina sara. Io. Keda na vakanuinui vinaka. Iko na vakanuinui vinaka ni siga ni sucu. Ke vakanuinui vinaka ni siga ni sucu, kemuni sa yabaki vica? Kena dua na gauna. Vata kei na taro tale na via taroga yani. Na cava iko via kila kina noqu yabaki? Baleta me rawa ni biu cake na dela ni keke na iwiliwili ni kadrala. Io. Me osota na dela ni keke. Me ra lako ga mai vaqo ra sa raica, ei, ka qo na vakadala tale dala ni. Kila i Demi, dua na gauna edaru a tukuna vei koya ni o koya e sega ni qase rawa. Sega ni rawa. Ni tukuna o koya, o koya na bula tu ga qo na sega ni mate, o koya na lai cava? Au na sega ni mate. Au na noqu bula tu qo, taci. Au na vuku qai ni vaqarai au sa yalo, qai ga au sa lai vuku tale mai Mutemo. Au qai vakasamataka, e? Ni sa lai, kevaka o koya me sa lai vuku Mutemo, au qai vakasamataka na wiliwili nona yabaki ni bula, na wiliwili ni batina. Io, sa vakanuinui vinaka tiko, vinaka vakalevu. Sa mai caka oti na siga sucu na macawa sa oti. Ani smile vaqo, so ga basika tale tu. Na Siga Tabu, dua toka na lolovo lailai. Isa, happy birthday, mate. Ra gole mai na vuvale, mai vakanuinui vinaka tu. Au sa vakavinavinaka vakalevu sara vei kemuni na vakauta tu mai na nomuni vakanuinui vinaka na noqu sa mai cabeta bula. E dua tale na yabaki vou ni noqu siga sucu. Au vakavinavinaka. Au sa tukuna tiko vei iratou mai vale na Siga Tabu. Au na qai tiko qo, au vinakata mai yacova na 100. Vinaka vakalevu. O keda qo na noda yabaki ni bula ka volai ena iVola Tabu, na tamata kece ena yacova, dodonu me yacova na yabaki 70. Au raici iko tiko iko na Siviti Bechu Prasad. Ni o raica na gauna qo. Io. Dua tale ga na ka au na via tukuna vei kemudrau, ni da raica tiko na gauna qo, o keda na iTaukei, sa levu sa mate tiko na yabaki 30 ga vakacaca, 35, 40, 45. Sa dredre tiko ni yacovi na yabaki 70 ni bula ko a volai ena iVola Tabu. Ia. Baleta gone ya na noda sa sega ni qarauna vakavinaka na noda bula, na lifestyle, e? Dina. Na gunu yaqona vakasivia, na yadra vakasivia, na kania tu so na kakana e sega ni vinaka kei na bula. Koya era contributing factor tiko vua na leqa totolo. Right. Iko raici tacimu tiko qori, ko rawa ni yacova na yabaki vica? O taciqu qo sa via vola ga vua e dua veimama na siga. Dua veimama na siga me ciciva na altar. Dua veimama na siga me ciciva na altar. Ale kere vosoti ra. Ratou kani tiko mai o talatala vua na altar. Ko vei solia na nomu bula, e? Ni sa kila koya vua e dua veimama na siga. Marai vakabebe tiko, vakabebe. Qo sa tukuna vua. Iko taciqu na kemu levu toka qo. Iko sa na veivovo ga qo, iko dua veimama na siga. Kana ko sa veiciciva sara ga na altar. Na altar mo ciciva rawa ni se bera tukuni vei iko dua na tukutuku. Mo cici ni vana altar mo levia kere bula vei talatala sa tukuna. Sa tukuna talatala. Sa suka vei keda na soqo. Au via vaka tu na sa bolo tale na lali. Sa saga tale ga bula vei masulaki, sa suka na soqo. Vei kemudou na mai vaqara bula. Io, koya ko ni stage. Talatala, kerekere. A vaka koya dua na siga. Vosota na wekaqu, sa kaci tiko na, sa kaci makawa tiko. O sega ni tu cake mai. Sa suka na soqo. Ni gole ni tu me da lai vakasigalevu. A cava ga dou vakabebetaka tiko. Sa vo ga qo vei keitou qo e dua veimama ni siga ni nomu bula. Ka na qo sa veiciciva sara na altar. A sitovo koya na leqa sa qai kila koya na altar sa votu tu e matana. Turaga kei na marama. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete kana vinaka. Bakers Fresh Breakfast Crackers.